Neujahrsspaziergang uf die Hohe Loog. Ich hoff, ihr seid gut neigerutscht. Ich war die ganze Zeit im Wald, ganz allein. Die Ausgangssperre bin ich wirklich umgange, indem ich die ganze Zeit durch de Pälzer Wald uf die Hohe Loog geloffe bin, von Fußgenem uf die Hohe Loog. Wir haben uns eigentlich vorgenommen, jetzt am Jahresanfang nur noch die Wahrheit zu sagen. Bestimmt nie im Leben bin ich da hochgelaufen. Neujahrsgruß! Das Neue kann nur besser werden. Wir wollten die Zeit und die Situation jetzt mal nutzen, um uns auch bei euch zu bedanken für das letzte Jahr, dass ihr uns so die Treue gehalten habt, obwohl wir uns net so viel sehen konnten, wir net so viel machen konnten als Band. Vielen lieben Dank dafür. Und wir freuen uns sehr auf nächstes Jahr, was bestimmt ein cooleres Jahr wird als dieses. Jungs, was sagt ihr dazu? Ich wünsch mir, dass mer nächstes Jahr, also quasi dieses Jahr, 2021, alle wieder fit sind, dass mer wieder Musik mache dürfen irgendwann, dass mer wieder richtig dreckig laut rocke dürfen. Es kann nur besser werden und wir werden hoffentlich ganz viele Konzerte spielen und ich wünsch euch alles, alles Gute und wir sehen uns auf der Show. Macht's gut, passt auf euch auf, bleibt gesund, habt euch lieb. Bis dann. Wir hoffen, dass 2021 e bissel lauter is wie 20. Bleibt gesund, bis dann. Ciao. Ach so, haben wir net was vergessen? Monchi? Und jetzt viel Spaß mit dem neuen Intro. 2021. Hallo Leute, Samstag. Wer von euch hat ein Video gemacht? Ich würd ja gern, aber meine Mama hat gesagt, wenn ich meinen Saustall nicht aufräume, dann darf ich nicht mehr raus. Ich habe leider keine Zeit. Mein Problem ist, ich hab mir so wehgetan beim Gitarre spielen. Ich mach heut gar nix mehr. Guckt mal, aua. OT kommt sofort, schickt aber was Totes, weil mein Akku ist gleich. Manno, alles muss man selber machen. www.quatschkopf.de. Ach so, palzrock.de.